Родины находятся тысячи, миллионы белорусов, которые сегодня всем сердцем, всей душой, всеми мыслями с вами. Поддержим! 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 Вам осталось совсем чуть-чуть. Вы на правильном пути и, пожалуйста, не сдавайтесь. Вам осталось сделать один шаг. Забастовка! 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 Мы, белорусы Эдмонтона, поддерживаем народный ультиматум. Мы солидарны со всеми, кто бастует 26 октября в Беларуси. Жыве Беларусь! Белорусы, вы уже достигли многого. Не останавливайтесь, идите дальше. Дорогу осилит идущий. Майце на ўвазе, што вы можаце быць той маленькай мышкай, якая дапаможа выцягнуць усату рэпку. No, I'm forgetting my hashtag. Требуем отставки Лукашенко! Лукашенко наш гимн! Лукашенко наш гимн! Лукашенко наш!